Ди дика хилда, хьамсара тоабанхой. Вай дӀахо дешаргда «ДоттагӀал тасар» яха дувцар, шоллагӀа дола дакъа. Янарса Ӏеха лургволчарех вацар. Са кхийра цун. ВиӀий дег чу цхьа хӀама къулилга. «Говра ланаш тоха деза яхаш вар хьо», — аьлар Янарсас. Ӏаьрас аьлар: «ХӀанз шийга бийда аьшк мара дац, цох даь ланаш башха дика а хилац. Цхьан-шин кӀира сабар даьча гӀолла болат да шийна хьада дезаш», — йоах цо. «Сабар де лаьрхӀар аз». «Бакъахьа дий?» «Да». «Ланаш дуаденна дале а, хӀанз а доахкаш дий?» «Да, доахкаш». «Долчче дахкийта, болат хьадаллалц». Иштта цхьа ца дувцаш, цӀагӀа арадовла хӀама дийцадаьлар, кхы хӀама ца дувцаш юкъ яьлар. «ХӀа, йистхилар Янарс, цхьа хӀама дагадоалаш хьо волаш санна хет сона, наьха саг вац укх чу. Хьакхашта хьаала хьайна къуллар». Ӏа ма аллара, къуллаш хӀама да, Моакхаза йийцанзар ший цхьоал а, кхыдар а. Дувца дезаш а дацар, даьна вас ергйола хӀама. Хаьдда аьлар: «Дуккхача къонахий дув биа доттагӀий хул. Е цхьа накха биа энчикаш хул». Моакхаза аланзар Янарсий ший а дув биа доттагӀа хинналга. Из дӀаваьнна шоллагӀа шу долаш, даьна хьалха из кердадаккха лацар цунна. «Хьоца дагавала вена вар со», — аьлар. ГӀеттар Янарса, кулгаш хьалхьекхар. Кхийттар Моакхаза даьна дагадехачох. ГӀеттар из а. ДуӀа дир цар, Янарсас тӀаккха аьлар: «Дала къахетам болба Беймарзах, Дала гешт долда, даькъала волва. Йиса тӀехье беркате хийла цун. Ӏохайра. Ше соца доттагӀал леладаьча 37 шера цкъа эзделах воханзар из. Цкъа гӀалат даланзар цунгара. Дув биа доттагӀа яхар доккха хӀама да. Воша вешийна хулачул совгӀа тӀехьахулар боккъонца вола дув биа доттагӀа». Сецар Янарса. Ший дув биа доттагӀа дагаухаш вагӀар. Ше денна дош дас къоабалдергдолга хайра Моакхаза. ДоттагӀал тасса воалаче, моллагӀа цхьаъ хургва-кх хьа белгалваь. «ХӀай?» — хаьттар Янарсас. «Хьоца гӀулакх леладеш бола кагий нах кӀезига дукха сона а бовз, хӀаьта а хьона дикагӀа хов уж фу нах ба. Хьаювцал царех йоккха оамалаш. Цар дика-во дувцал. Дув биа доттагӀал дар бегаш бац». Моакхаза дӀабийцар: Бийбот, Топог, БӀехо, Совсбик. «ТӀаккха дог дукха хьангахьа да хьа?» — хаьттар Янарсас. «Цхьацца хӀама ца доалаш малейкаш мара дац. ФуххӀа хинна цхьа эшам боацаш саг хинна вац оалаш да». Ховра Янарсийна, саг дошо из вале а, дего хьатӀаэцаш ца хуле, пайда боацилга. «БӀехои Совсбики тулжагӀа хет сона, шаккхе а са дего къоабалвеш уж шиъ. Лоацца юкъъяьккхар. ХӀаьта а царех цаӀ харжа веза эттача, царех хьона малагӀа бакъахьа хет ха вена вар со. Ӏа ма аллара, ба. Бале а хьаала Ӏа, малагӀа хьакъоаставича бакъахьа хетар хьона?» Ше аьнначун тӀера а воалаш вацар Янарс. «Цкъа БӀехо дагавоагӀа сона, цкъа Совсбик воагӀа. БӀехоца тассача бакъахьа хургдар те, вешта хаьдда-м хац сона. Ӏа вийцача виънех уж шиъ тулжагӀа сона а хет, цар дог мишта да хьоца? Пайдана дац хьоца даийна царца вар аьнна, уж хьоца хьаийна беце. Сона хетачох, хӀанз а тӀехьа ма ба уж дув биача доттагӀел башхагӀа боацаш», — аьлар Моакхаза. «Цхьан пӀелгах бийхана бац оалаш да вай даьша. Къонахчун къаьнарча замах дув биа доттагӀий дукха хулар. Уж дукха бар аьнна, дего хьакъоаставеш, воша санна хиле дӀаотташ цаӀ хул. Долчче цу шиннех хьожаргда вай. Саг Ӏаламате ала чӀоагӀа дика вовз наха юкъе, цо леладеча гӀулакх эзделага хьежача. Юрта барт босе гӀо, хьай наьна-веший воӀ майре волча. Хьайца БӀехо а вига, Совсбик а вига. Вайх хьахайтачох, дукха ха йоацаш, майрена кхаь йиӀига тӀехьа воӀ ваьв. Ловца а боаккхаргба оаш. Шоаш дӀадолхаш юхадоагӀаш, Ӏоховшаш, гӀовтташ, оалаш, дувцаш, цу шинне деш мел хиннар сона ӀацӀандаь хьадувцаргда Ӏа, хье Ӏа кхаьчача. ТӀаккха ховргда вайна эздегӀа БӀехо ва е Совсбик ва. Дикка зелахь уж. Хьавола, БӀехо, хьавола, Совсбик, са наьна-веший воӀа майрена воӀ ваьча даха деза вай, Моакхазо а аьнна, лаьлла барт босе бахар уж. Цу тӀехьа вай шоллагӀа дола дакъа чакхдаьлар, дӀахо дар кхоана дешаргда вай, Дала аьннадале.